Tarara, tarara. O, dobrze, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Niklaus, to jest kontynuacja gry Alien Colonial Marines. Jesteśmy na planecie LV-426. I naszym celem jest przedostać się do stacji Weyland-Yutani i uratować Bellę, która i tak jest... Zaraz, to ona jest zarażona? Znaczy w sensie zainfekowana? Nie, to ta co jest z nami ma obcego. To jednak ma sens nawet. Witam Tex, witam Kamikadze, witam wszystkich. Siema Kapin, jest na żywo, można pozdrowić YouTube'a, mamę, tatę, siostrę, dziewczynę, brata, konkubę, konkubenta, żonę, męża. Naprawił tego buga, tak, Niklaus naprawił. Znaczy, no ja nie naprawiłem, ja to tylko wpisałem. I od razu przypominając, gram na naprawionym bugu z AI i z modem ACM Overhaul wersja 5, który poprawia grafikę, dźwięki, broń, wszystko w sumie poprawia. I gra się naprawdę, mi jako fanowi dużemu obcego, bardzo się gra przyjemnie. Szczególnie przyjemniej, że dałem za to 25 zł. Czemu mnie nie działo sub z Prime'a? Ja nie wiem, a powinien. Siema Kryspin. Tak, ten bug, co wymagał usunięcia jednej litery. Do ratowania jest Belladonna. A może to jest... O, Bella, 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 Marie! Ale nie przypuszczam. Zwierte okno, bo wytorbia ci drzwi. Is it too late to unvolunteer for this mission? O'Neill, we gotta get that door open. Bella, what's the tracker showing? Sporadic. Nothing to stand in range. No ale coś się ruszo. Ty. This door ain't moving. We jammed from the structural damage. I'm gonna kick it in. Czy pozdrawiam ruch Autonomii Śląska? Jasne. Tak, Benorn. To jest to. W GTA 3 się ustała jedna misja. I got point from here so we don't alert every Xeno or Wei-Yu bastard within a mile of here. We on a gigantic sinkhole. Guys, my tracker is picking up a lot of activity within our perimeter. Stay fast. Servus Hechus. Ej, a wolę, wiecie co jest ciekawe, że... O kurwa! That is definitely not part of a ship. Nieistotne. No właśnie, właśnie, o tym kraterze była mowa. Chciałem wam pokazać, jakby się ktoś nie pokapował, o czym gadali. To oni właśnie o tym gadali. Ale do czego chciałem nawiązać, że ta nazwa Xenomorph, a w zasadzie po angielsku się to wymawia Xenomorph, to ona się pojawiła tak z dupy nagle w drugiej części filmu, nie wiadomo skąd. I nie wiadomo w ogóle, ja przynajmniej nie dotarłem do tego, jaka jest jej etymologia, bo w pierwszej części obcego on nie miał żadnej nazwy, no po prostu był alien, czyli obcy, czyli no obcy w sensie obcy, jak się mówi po polsku, że ktoś jest wyalienowany, to jest obce nieznane. A nagle w drugiej części, jak tam jest ta zbiórka wojskowa, to pada określenie Xenomorph i nie wiem skąd oni je wzięli. To jest takie... O cholera! O cholera! O cholera! O kurwa, pełnoletnia rocznica XD. O cholera, panie Szczaku XD. Dziękuję pięknie, pełnoletność to już są poważne sprawy. Dzięki, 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 dzięki. Siema Bingers. Dobrze, zadanie na dziś: nie wpaść do kratera. Predator też ma nazwę. Tak, Predatory tam mają swoją jakąś nazwę, ostatnio też na Wikipedii wyczytałem. Która chyba we filmie też nie padła nigdy. Mogli delikatniej, no właśnie, że tam... Coś tam, coś tam. A tu tak z dupy, Xenomorph, nie? Ripley tak nigdy nie nazwała chyba obcych. Że Xenomorfy. I no, że alieny.
Siemasz, Dogmeat. Sporadic. Nothing to stand in range. Well, we're good for now. This door ain't moving. It's probably jammed from the structural damage. Idź tam, rób tam, babo. A ja se połażę, poskaczę. Jesus Christ, Nugget, go ahead and make all the noise. Jezus Chrystus. You had to tell her about the nugget thing. Jutia. A, Just slipped out. siema do ty księdza. I got point from here so we don't alert every Xeno or Wei bastard within a mile of here. Ra, ra, ra. Guys, Może forma obca jak a lot of Zino, activity jak within our perimeter. Kseno, jak ksenofob i morf. A to nie jest nadana przez Wayland Enterprise, ta firma co hodowała alieny. Ale oni, jak ta nazwa pada, to oni wtedy jeszcze ich nie hodowali. Bo to, przypominam, jest druga część. To oni jeszcze wtedy nie hodowali obcych. Kseno to obcy. A, no to obca, a no to tu się teraz, żeście mi to rozjaśnili. To ja to teraz wszystko rozumiem, a to się czymie kupy. Widzicie? Jak to się można dowiedzieć? Ja widziałem wszystkie części obcego po 500 razy każdą i że jakoś nie rozpracowałem tego terminu. Ze szczęśliwym użytkownikiem 1080 Ti. No. Weapons hot! Fire! Co? A. No to teraz to ta, to... All clear, guys! Ja nie widziałem ani jednej, serio? Warto. Czy te kosmity we filmie nie były większe? A nie wiem, ale tutaj są też takie rodzaje alienów, których nigdy nie było we filmach. Także to... Nie ma co być taki aż... No na przykład takie, co plują kwasem. Takie były w 4. części filmu. Tu są takie, co plują kwasem, takie, co wybuchają. No ten to kurde... tak średnio. This is our way out! Move! Move! Vitalus! A skąd my w ogóle wiemy, gdzie szukać? Znaczy nie wiemy, ale się domyślamy. Znaczy wiemy, ale nie powiemy. Znaczy nie wiemy, ale chcielibyśmy. Siema Kibi. Okay, I did not do it that time. Sznela Where did these stairs Wajta. go? How would any of us know that? A, czyli nie wiemy z sensu stricte, gdzie idziemy. No to spoko. Czyli jak przeważnie. O, Costello. O, Costello. O. Uważaj. Wow! Jaki... O kurwa. Widzicie? Teraz faktycznie można zginąć. Fatality. No mają Not do it. AI skuteczniejsze o wiele. Where did these stairs go? Rzeczywiście. How would any of us know that? How does he? Aha, ja się jakoś tak przeszedłem na opak.
Jak zwie się ta innowacja do tej niesławnej gry? Co? A ty, arbiter, umiesz zapytać się coś normalnie? W normalny sposób, prosty, po prostu? Czy tak musisz wszystko skomplikować? No i ja zaś źle poszedłem. Zaraz. Razem. Nazwa moda. ACM Overhaul V5. Lepiej, no lepiej. Można na przykład zapytać: Niklaus, a jak się nazywa mod do tej gry? A można: czy mógłbym jeszcze raz prosić uprzejmie o nazwę onego dodatku innowacji do tej produkcji bożej firmy Sega, onegdaj tutaj rozgrywanej. Innowacji, modyfikacji, azali. No kurwa, nie wierzę. Co one takie mocne są w tym miejscu? Ty idziesz pierwsza i to nie jest rasizm. To jest po prostu ostrożność. No właśnie, to nie jest żaden minibus, to jest minibus. To jest minibus. O, idą. To ja se tu pójdę. Ojej. Alright, Emil Studio. Emil, dziękuję. I witam wszystkich StarCraftowców. Hilfe! Tutaj rozgrywka w sumie podobna do StarCrafta. Też potwory z kosmosu. Także będziecie się czuć jak u siebie. O, no to wygląda mega bezpiecznie. Czemu nie? Czemu nie? Why not? I really hate heights. This is a formal supply requisition order WY-823 requested by site foreman Joshua Morris. Shut up. We're gonna need a hell of a lot more research modules, sorry to say. Siema, Sebastian. Geologist chose this place as an installation, clearly had their head up their ass. I heard that. Yeah. LV-426's structural instability has disabled not two, but three, count them, three separate modules. One broke in half after an earthquake, the other two tumbled down ravines. Chyba Ajkę. I bet you know what I'm saying. Jak ktoś lubi pylony i psionikę, to się nie poczuje. Poczuje. U mnie się każdy czuje jak w domu. I przestań filozolofować. Ej, ale w sumie zlecenie tej misji to było takie, że ej, szefie, możemy iść po Bellę? No nie zezwalam. Ale no możemy? No nie, ale no szefie, weź. Dobra, ale przynieście mi spis tego załogi. No to spoko. I uśpiona. Getting my weekly update on the construction of Origin facility. Apart from all the goddamn research modules Avancet. lost, we're way ahead of schedule. Partially because there just ain't as much of the Origin left as we originally believed. It looks like one of the arms broke off before we got here. Why'd you say that was again, Doc?
Lava flow detached the arm. Oh yeah, that. We should have the origin facility. Jasne, że grałem w AVP2. Let me tell you. O, jaka to dobra gra, o panie. Jaka to dobra gra. Siema Kantorski. Jaka to kurde dobra gra. La la la. La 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 la. Karabin od Ripley. Ellen Ripley. A kaj ci nasi poszli? Wow! Jak się wystraszyłem! Ja pierdolę. Jeronie. Się obesrał. Concretely. Gorzej jak z obcych. Siema szczep. A co tu jest? A po co ja tu w sumie przyszedłem? Co tu jest? A, tu jest tak... aha! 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 W sumie, to niech stoi. Alieny nie wlezą. Sprawdź moją stronę. Jaką twoją stronę? A czemu mam ją sprawdzić? Niby. Skąd ona się tu wzięła nagle? Oceń. Nie, no daj spokój, co ja jestem? O, to ciekawe. O'Neill, does that thing work? Your guess is as good as mine. We were having a garage sale. Zaraz coś się odjebę. Still works though. Check for the manifest, O'Neill. Well, I'll be a kangaroo's asshole. There is a A manifest. niech mnie out kangur here. wydyma. That O! was much easier than I thought it was gonna be. Wait. What? There's a USCM call tag on here. They have a Marine? Spangmajer. To był ten, Get it to Cruz and to let był him ten figure it out. pilot. Actual, we have the manifest. Going to pipe it out on a relay frequency and head into the facility. Roger that, Winter. Good luck with Bella. Do you hear that? That's a dropship. Powering this place up must have drawn some attention. O! No way he can see us in here. But we should move. Now. No. No to kurde... Dzięki, smaczny tost za follow. Ta. Wszystkie kobiety miały opuchnięte, tak. Dupy. A to dobre, ale to dobre.
Smaczny to wcale nie lepsze. Nie no, bardzo ładne, bardzo mi się podoba. Bardzo dobre. Bardzo dobre. Klasa nick. Teraz jeszcze subek i komplet. A, nie klasa nickname. Elegancko. O, Smart Gun Vasquez. Vasquez to taka ten bebochłop był. Meksykański. Nie, w tej grze Predatorów nie będzie. We wrześniu kupuję PS4 z grami. No to fajnie, fajnie. Wszystkiego dobrego. I gratuluję dorosłej decyzji. Auto aim. Tak. Stąd nazwa Smart Gun, czyli mądra broń. Dzięki Ximian za follow. Wow! 6% naboi. Cztery. Mi zakłóciło. Ja, Mięso armatnie? Czemu? Akurat zachowują się całkiem... Zresztą we filmie też ginęli setkami. Umówmy się, w dwójce to ich tam nabili chyba... Nie idzie doliczyć. Siema, Dawideczek. Any luck with the manifest? Affirmative, Winter. Have additional info on the manifest. Get clear and radio back. Roger that, Actual. Nie, ja nie mam PS4 Pro. Nie mam żadnego PS4. Twardziel. Ło, siła. Ło, jestem twardzielem. Ło. Jestem takim twardzielem, zaraz sobie otworzę Somersby. Pierwszy alkohol od choroby. Clear, Actual. Go ahead with the manifest. Bishop cross-referenced the call tag with our own records. They have a Marine from the ship supplying them with information. Whether under duress or otherwise is unknown. From our ship? They kidnapped a Marine off the Sephora, sir? Wrong ship. He's from the Sulaco. I don't understand, Actual. All Marines on the Sulaco were KIA. Negative, Winter. One is alive and they're moving him soon. No to jak Sulaco to pewnie... Mission to follow. Actual out. Hicks.
So he just found a crazy ass second suicide mission Czy for gram us? w Fortnite'a? What, the No first czasem. wasn't suicide enough? We volunteered. A czy w Halo We grałem? don't leave No grałem. Marines behind. Yeah, but I didn't sign up to die for somebody else. No, dickface, you signed up to die for other Marines. Whatever happens to me, promise Serio, you'll try and MC be that Gregor. captured Marine. Bella, Promise. Ej, a przedostań się do stacji Wayland Yutani, by uratować Bellę. A ja się cały czas zastanawiam, czemu ona jest z nami. A się skapowałem, że to uratowanie chodzi w sensie wyjąć z niej obcego. No i teraz to tak jakby ma sens trochę. This used to be a Wayland access tunnel from the Geo-survey station. Teraz to nabrało sensu. Take it slow anyway, guys. Tak, ona ma obcego. Ała. O ty kurwa. Siema Wiedźmin 3 najlepszy. Jezu, ale się sobie ten nick wymyślił. A jaką część? Bo ja mam... Ja nie pamiętam już. A Fortnite jaki mam nick? Ale ja Fortnite to tak zagram raz na rok to. Nieistotne. Coś ci się nie podoba. No ty mi się nie podobasz! Byś se wymyślił nick. 3 Wiedźmin 3 najlepszy. Jaki to ma sens w ogóle? 3 Wiedźmin 3 najlepszy. No... Siema Dudi. Another down! Cleared the room! Siema mamutarci. No ja nie znam Klocucha, bo ja nie lubię Klocucha, no nie oglądam, nie irytuje mnie ta postać. Jakoś tak, no... Co poradzę? Tak mam już. Dzięki Bob za follow. Auda ammo. Nie wiem teraz z czego tu strzelać, spróbujemy z tego. Jakieś ulepszenia mam? Mam. Alright, Mordora is hosting me. A czemu Patty już nie streamuje tak szybko? I dzięki za hosta i dzięki za rajda, Patty. A zmyliło mnie a w Aliena nie mogę, bo ty grasz. LOL, Pado, nie mogę w Aliena, bo ty grasz. No nie, to przepraszam, no kurde, przepraszam. Idź mnie nie słab. Siema, Rafał. There's gotta be an exit somewhere up there. Żeby to jeszcze była ta sama gra przynajmniej. Jesus Christ! Shut the hell up, you horse's ass. I'm sorry. Did you see that shit? Nie mogę jak grać w jak... Aha. Aha, no dobra. No to jest co... A, no to Everyone hug the jest left co wall. innego. On me, on me. Stay out of the lights. No to kurde... Sorry. Zapomniałem w ogóle, że Alien ten jest z sharingu. Nie, to jest jakaś broń z dupy w ogóle.
No, Ajkę, elo. Crouch behind the rocks and take it super slow. Follow me. Podobna do Halo. Nie no, może się trochę kojarzyć z Halo, no jest, ale śmieszne, obok napisał podobna do Halo. Oho! Ja uwielbiam twoje streamy, ale suba to nie da. Co to za uwielbianie? To takie uwielbianie? To nie uwielbianie. Siema Ligus. Cześć Arwaja. We're gonna have to go up and around on the wall there. Chyba nie pluj na mnie. Siema Devix. Czy ja mogę już wymienić tą broń na broń Bożą? Na Bożego karabina? Tak. They sealed the cavern up. They're not stupid. No Xeno could get through that. Myk, pancerzyk. Nie polecam użytkownika Niklas, pluje na widzów z fajnymi nikami. Ale ty nie masz fajnego niku, to o czym ty się wypowiadasz? Ja zawsze fajne niki chwalę, że są fajne, a te co mi się nie podobają, to mówię, że mi się nie podobają. Prosta sprawa. Dobra, kurde, weź uspokój dupę. Wiedźminie 3 najlepszy, bo się pożegnamy. No nie! Fajny mam nick, prawda? No, taki se. O mój Boże! Dziękuję za suba. I polecam się na przyszłość i życzę wszystkiego dobrego i proszę pozdrowić małżonkę, a jak nie ma się swojej, to można od kogoś. Cześć Miczu. More like the RE-700s of an APC. There's no way we're gonna take down 2 APCs between the 3 of us. You won't have to. Looks like they're guarding the breach in the wall. Safety's on, fellas. I'm going in first. Keep moving. To ten byk. Siema Edward. Nie, Patty, ty nie masz już nic nie rozdawać. Ty się stanowczo za mało bogata na rozdawanie tyle. How you feeling, Belle? Not good. We're gonna get that thing out of you.
Stop saying that. Byś miał kurde glizdę w tym. Because you don't know what this feels like. Shut up and keep your eyes up. No Ajke elo. Dzięki za suba. Zawsze mnie przerażało, jak dziewczyna mówi do kolesia daddy. To ty jesteś łatwy do przerażenia, Jama. Ja muszę tak obadywać teren, bo ja chcę znaleźć te bronie legendarne z filmu i za to dostaje się super bonusa, nie wiem jeszcze jakiego, ale jakiegoś tam. Znalezione śmiertelniki 0 na 3, okej, nie idzie mi. Niby kosmos, a im lampa miga. There's one in the chamber, and that's it. A, bo to już tu, a. I do. Alright, don't hesitate. Now we got another Marine to rescue, and you ain't need me holding you back. I tym jednym marinem na 99,99999% będzie Hicks. Hicks, niedoszły narzeczony od Ripley. Niestety nie zdążył, bo... A, nie będę spoilował, bośmy jeszcze z Patty trzeciej części nie oglądali. Ale wiadomo. Znaczy właśnie ponoć... Ta gra rzuca inne światło na to, że on tam ten... I że tam tego, i że wiadomo. I że tego, i że to tak, że nie. Ale zobaczymy. Tak, ta gra jest kanoniczna. Sound and your brains are what they find in the garbage tomorrow. Not if you understand, asshole. Belle, lie down on the table. She had one of those face huggers. Left a baby one in her chest. How do you get it out? You can't. Wrong answer. Please. Trust me. We've tried to extract the gestated life form. O'Neill, just let him speak. It's okay. The embryo will extract fluid and nutrients from the host to construct a placenta, but it's not like a human's. The placenta is like a weed, rooting itself into every organ in the chest cavity. Look, even if you could surgically remove the embryo, the placenta is To ciekawe. like a cancer. Your organs will begin shutting down one by one, and then you just die. Winner, knock him out. O'Neill, I can't. Is it hot in here? Hey, Belle. Hey, Nugget. It's okay. Just close your eyes. You get that Marine? You promised. Get everyone off the planet. Hoorah to ashes, Belle. Hoorah. That was our agreement. No nie no, miał ją zastrzelić, żeby się nie męczyła, a tak to trochę spierdolił sprawę, no nie oszukujmy się. To... Sulaco actual. Średnio. This is 2-1 with an update. Średnio wyszło, powiem wam. Średnio wyszło. Jesus, where have you guys been? What happened with Bella? That's a negative actual. We did not meet our mission parameters. The subject didn't make it. Requesting hostage extraction parameters. Over. Are you sure you... Just give us Za the długo nie damn cierpiała, orders. tak, bo on się jakoś tak szybko narodził, bardzo The dziwnie. captured Marine is being moved to a Wayu APC in the interior of the compound. Niekanonicznie. You'll need to temporarily disable the power module to create a distraction.
Don't get killed doing this. No promises. 2-1 out. My promise was to Bella. Wcześniak. To takie buty. No, nie zżyłem się z tą postacią jakąś mega. To też nie mam jej jakoś super szkoda. Emergency O containment cholera. protocols activated. CN20 will be released in 10 seconds. Siema no Eke. 9, 8, 7, Co? Ale co? 6, 5. Emergency containment protocol aborted. A, okej. O kurde. Jak poleciał w ogóle, nie boi się. Ja pier... Ładne testy Boże sobie tu robili. Czyli ej, ale jak to się dzieje przecież tylko chwilę po końcu drugiej części, to oni już musieli nad nimi tam od długiego czasu pracować na tej planecie. W sumie ja się dziwiłem, że na początku dwójki, jak tam jedzie te auto z tymi rodzicami od tej Newt, to że jakim cudem oni na tej planecie tam żyją chyba 20 ileś lat i nikt tego statku z tymi obcymi nie znalazł w ogóle. A to tak jakby oni odjechali maksymalnie kilkadziesiąt kilometrów od tej bazy. To znaczy, że oni jednak znaleźli go wcześniej i już tam prowadzili nad nimi badania. No zresztą przecież były we filmie te zbiorniki z tymi, no, twarzołapami, a raczej niemożliwe, żeby tam to w kilka dni zrobili, także widzicie, to wszystko ma sens. All right, we're in. These are scientists, not soldiers. If they pull on us, put them down. Czyli strzelamy normalnie do wszystkich, spoko. Dzięki Tierek za follow i no Eke. Miał broń. O kurde, panie Fertku. A mają ogonki niezawiązane. Problem solved. No ja. Ostrzeli mnie delikatnie. Sprytnie się schował za tym łożem. Mega sprytnie. Co? Co tam? Pojmany Marin, a ja przeczytałem pojmany Najman. Beka ze mnie. Take them down quick and quiet. Don't want any of them reaching the alarm. Beka z ciebie, chyba z ciebie. Szybko i po cichu, czyli na pełnej piździe wjeżdżamy, rozumiem, normalnie. What?
Co to miało być? CN20 will be released in 10 seconds. Nie! Jaki protokół? Gdzie to się wyłącza? 7, 6, 5. Emergency containment protocol aborted. Ej, a swoją drogą mają zajebisty mechanizm obronny, nie? Jak się coś dzieje, to się ulatnia trujący gaz. Super. Bardzo skuteczne. Trzeba przyznać. No jaki... Aha. Myślałem, że on tam łazi. I mówię, jaki sprytny, ucieka. Zostałem zrobiony za... Tak, Hypno, to ten. Tak. Ten. To im wyszło dobrze. O, cholera. Actually, are you picking up any of this? This isn't crossing the line, this is reinventing it. O kurde. To oni się tutaj bawili, powiem wam. Całkiem konkretnie. Ja myślałem, że oni sobie tylko hodowali te facehagery w słojach. A tu widzę jakaś kurde... Genetics Engineery. No fajnie, fajnie, fajnie. Elon Musk pewnie już takie rzeczy robi w kosmosie i nikt o tym jeszcze nie wie, ale... Take him down quick and quiet. We don't want any of them reaching the alarm. No, ostatnio wyeliminowanie po cichu się skończyło świetnie. Dobra. Don't let any of them reach the alarm! No niby mam tłumik, ale... Tłumik? W obcym? Uber Space Ultra Mega Alien. Let me introduce you. Made of flesh and blood. A było tak, a było. Totenkopf. Death's Head. O!
No tu widzę hodowla na pełnej piździe. A jak moduł zasilania wyłączę, to pewnie się to wszystko otworzy. Wszystkie te zamknięte się uwolnią, nie? No jasne, dlatego to jest taki dobry pomysł. Najlepszy. Jasne. Jasne, są osłony, musi być wróg. Czekaj, spokojnie. No może nie aż tak spokojnie. Nie wiem. O Jezus, co mu się stało? Siema Tomasz. Co tam masz, Tomasz? Ała! Stolec. Riposta Boża. Siema Kubas. Znaczy, sir. Sir, yes, sir. Ty, typ się przeteleporcił. Wow! You motherfuckers. There's no way around. We gotta push it back somehow. Winner, see that crane? If we can drive that back under that payload, we can drop it on that sucker and crush it. No chyba. No chyba to jest kurde debilny pomysł. We need to end this thing. Shoot the fuel tanks around the APC. Jakie fuel tanks? Gdzie tam? Kurwa. No nie. Great job! Get to those controls and let's finish this. Wow!
Niezniszczalna osłona. Nie! Kurwa. Czy był na streamie komentarz do wczorajszych filmów bożych? Nie, żadnych filmów bożych, tu się ważne rzeczy dzieją. Siemasz, Kracik. Ej, słuchajcie, jest deal. 128 subów. Jakby wpadły jeszcze 2, to będzie 130. A jak będzie 130, to ja robię konkurs i rozdaję 131. Only here. Only today. O kurwa, wysadził mnie. Shit. Tak to jest, jak się gra na poziomie trudności twardziel. Widziałeś kontynuację filmu Prometeusz, ale Obcy Przymierze to nie jest kontynuacja filmu Prometeusz. Nie to co kiedyś 200 subów. Nie to co kiedyś 320 subów. Ale to jaki sens o tym gadać? Bo inne czasy. A Pewex ta gra nie jest kiepska. Była, ale teraz jest bardzo spoko. There's no way around. We gotta push it back somehow. Winner, see that crane? No, z modami jest bardzo... Znaczy z modem. Z tą poprawioną inteligencją jest... bardzo spoko. Jak się jest fanem obcego, to jest naprawdę fajna. We need to end this thing. Shoot the fuel tanks around the ABC! Great job! A, no to w dniu premiery to... była lipa. Broniak z Halo, faktiko. No i nie! I widzicie, jacy oni mądrzy? Jacy ty taki mądry? I mnie spopielił. Spopielacz. Ach, ach. Popiel. Nieśmieszne. There's no way around. We gotta push it back somehow. Winner, see that crane? If we can drive To jest nagrywane? Tak. we can drop it on that sucker and crush. To się kameruje. Good idea. We need to end this thing. Shoot the fuel tanks around the ABC. Great job. Get to those controls and let's finish this. To nie jest takie proste, jak się wydaje. Jeszcze trzeba zastrzelić 1 milion wojowników Wayland Yutani. Niebożej korporacji. Robiącej nielegalne testy na nielegalnych kosmitach. O cholera. O ty kurło. Z rakiety do patrioty? A że rakieta patriot, to rozumiecie o co chodzi. Że śmieszne, że żart.
Jezu, jak długo! Przepraszam. No Weyland-Yutani nie zatrudniała najmądrzejszych na świecie ludzi w swojej korporacji, jak widać. I całe szczęście. Bo bym miał problemy. Tak, to jest gra z tym modem, co wszystko poprawia. Dokładnie, panie Meremburyryry. A kto mądry się zatrudnia w jakiejkolwiek korporacji? Dobre pytanie. Powiedz mi! Kurde, ten O'Neill to jest taki narwany, Shaquille O'Neal. Wszędzie od razu włazi. Nic w ogóle refleksji. This is Foreman Morris, submitting formal requisition for, you know what? Hell with it. I don't know how many times I gotta tell you bureaucratic windbags, but this entire facility is hanging on by a thin goddamn thread. The only thing standing between us and those things is a couple thousand volts running through a perimeter fence. But we don't even have a backup generator. That fence goes down, this entire place is gone in a matter of minutes, you understand? I need permission to build at least 3 more perimeter fences, as well as the juice to keep them all running. Otherwise, you ain't getting much info out of your beloved Origin before we get burned into walking goddamn bug rooms. Mocne słowa. W tym momencie gość już pewnie nie żyje. Tak, MKS. Znaczy, nie grałem wcześniej, nie? Ale gra się bardzo przyjemnie. Witam, Kamyneczka. O Jezus, nie czujcie się. La, la, la. Do a simple shutdown because the backup module will cycle back almost immediately. That won't work for us. No, ale nie właź we mnie. I'm pretty sure if we crack the regulator caps of all the cells and power it down, the backup module will cycle and attempt to juice these cells, which will blow the whole system. No power to any of the security measures. Right. It'll fry everything. You take the bottom ones. I'll get the ones up here. O panie. No dobrze. Ale to się zrobi smród. Jak byk. Która misja? 7. Łosiu gra autohostuje mój kanał nawet dla 89 widzów. O mój Boże. Nie słyszałem, że Bioshock 4 powstanie. Nie mam pojęcia, gdzie mógłby się dziać. Siema. Siema, Rag. No ta gra nie jest jakaś długa.
No jest tamte ogniwo. No i through. Through. Przepraszam, tak się mówi. Pod powierzchnią ziemi. No jeszcze nie było pod powierzchnią ziemi. Było pod wodą, było w niebie. Siema Mr. Grumpy. Górny Śląsk. To dobre. Kurde bele! No nie wiem, no. Nie łaź za mną. No kurno de. Zamknięte, no i nie wejdziesz, no nie wejdziesz. Rozumiesz? What? Tak, żebym czuł. Czy mam wyłączone PW? Nie. Nawet nie wiem, gdzie jest taka opcja. Siema, lord. One remaining. Co ty dupisz? Jaki ty się spięty? Dopiero będziesz. No właśnie o tym mówię. No dobra. Ty się z Big John z Hasioka wyjęty. Się nauczył 3 słowa po śląsku i szkaluje. Xenos will overrun that fence in minutes. You sure you want to do that to all those people out there? They won't have a chance. I guess they should have thought of that before their actions led to the death of 300 Marines. Do it. A, dobra, chuj. This gonna be good. Twardziel. Jesteśmy twardzi, niemiętkcy. Użyj ksenobaniaka na Marines.
ksenobaniak. Sulaco Actual, this is Winter en route to the hostage extraction. What the hell are we looking for, sir? Roger that. The manifest describes a security module where he's being held by Wei-Yu on the other side of the structure. Go get him back. Weapons hot! Start moving! Dobra, Artur, ale weź nie spoiluj ty, bo ja nie chcę może wiedzieć takich rzeczy. Może ja chcę sobie myśleć, że ja jestem na samym początku. Także proszę mi takich rzeczy nie gadać. What the hell happened in here? No co tu się w mordę stało? No wszędzie biegają kosmici, a ty się pytasz, co tu się stało. No co się stało? No nic się nie stało, no się zesrało. Jak ja nienawidzę takich zadawanych bezsensownie pytań. I guess that happened in here. Czy ja chcę żyć w kłamstwie? Tak. Ty już, Filip, nie filozofuj. Why is it all concentrated in this module? The Xenos all knew to come here. Jesteśmy na początku gry. O, fajnie, dzięki. Maćku, szynku, co się stało? Oh my god. O Actually, you seeing kurwa. this? Affirmative, Winter. The image is shaky. What the hell is that? It's the Queen. Say again, O'Neill. Did you just say a queen? What the hell else would you call it? Laying eggs. Ale jaja. O'Neill? Let's move, man. No coś ten gaz chyba... A to chyba niedobrze. Królowa matka ogółem, coś ten gaz chyba nie działa. O kurwa! Ej, ale królową... Królową Ripley wydupiła w kosmos, nie? Niedawno. To tak szybko a mam w sumie... W sumie mogli mieć wyhodowaną następną. Skoro oni tam takie rzeczy trzymali, to... No wiadomo, że królowych tam może być dużo, to ja wiem. Nie miała dużego odwłoka. No nie miała, ale ona se go może oderwać. To nawet we filmie było. Protomorf z przymierza. A przymierze to jest niekanoniczne, ja nie uznaję. No. Czemu mam nie myśleć nad fabułą? A ja właśnie będę myślał nad fabułą. Nad fabułą się myśli. Wow. Kurwa, szybki. Planeta nie została wysadzona. Jezus, paski! O kurwa, kwili alieny jakieś kwili.
Ja pierdzielę, Patty, dzięki za suba. No ja się jakoś odwdzięczę, nie wiem, dogadamy się. Mogę ci zrobić darmowy masaż piersi rękami, które leczą i to jest certyfikowane. Dziękuję, pozdrawiam, polecam się na przyszłość. Jeszcze inne 5 subków i będzie losowanie. 6 lat. A taki masaż to nie jedna by chciała. A nie ma. Także no. Polecam. Czyli jeszcze jeden sub. Jeszcze jeden sub i robię potem teleturnieja. No czym się Patty? Nie jeden pewnie też. Fujka. Ej, a jakiś nowy film o obcym powstaje w ogóle? Ja se tego Konwenanta muszę zobaczyć jeszcze raz. Znaczy, Covenanta. Kurwa mać. Nie licz na wiele, ale dlaczego? Zawsze trzeba liczyć na dużo, tak uczy psychologia. Że trzeba się spodziewać jak najwięcej. Jak Disney wykupi? O nie, Disney niech nie wykupia. Obcy przymierze jest zajebisty. A według mnie jest... Ja go oceniam w dwojaki sposób. Jako fan Obcego to jest średni, bardzo mocno średni. Tam teoria na temat tego, jak powstały Obcy i w ogóle jest według mnie mega słaba i mi się nie podoba totalnie. A film jako sam film, jako efekty, aktorstwo, dźwięki, krajobrazy i tak dalej jest bardzo okej. Bardzo się go dobrze w kinie oglądało. Muzyka jest fajna, taka klasyczna, alienowa. Ładne są zdjęcia. Negative actual! Looks like the perimeter of the compound went down completely! It's all gone to shit here! Kurwi syny, jak gipko. Znaczy koncepcja... Ej, bo Covenant to on się dzieje w ogóle... przed 8 pasażerem. Nie? To jest w ogóle pierwszy film, tak jakby chronologicznie. Ja pierdolę. No nie! Granatem mnie wysadź. Siema Black Angel. Prometeusz był wcześniej. Ale Prometeusz nie ma za wiele w tym momencie, w sensie nie interesuje mnie.
Chodzi mi tylko o to, czy Covenant dzieje się przed 8 pasażerem. No. Bo przecież tam jest wyjaśnione, jak obcy powstał. W sumie źle zrobiłem, bo ja oglądam teraz wszystkich alienów. To powinienem najpierw sobie Covenanta obejrzeć. Prometeusz też należy. No niby tak, ale... Prometeusz to mnie jakoś nie zachwycił, szczerze mówiąc. Znaczy, bo ja się wtedy spodziewałem obcego, nie? A dostałem Prometeusza. A Covenant jednak jest bardziej podobny do Prometeusza, jak do obcych starych. Niestety. Chronologiczny porządek jest taki. Prometeusz, Covenant, 8 pasażer Nostromo, decydujące starcie, Obcy 3, Obcy 4 Przebudzenie, który przez dużo twórców i przez dużo fanów jest nieuważany za kanoniczny. Jeszcze jest Obcy kontra Predator, ale to jest w ogóle, on już jest totalnie niekanoniczny i gdzieś tam nie wiem za bardzo, gdzie go umiejscowić. On się w ogóle dzieje w 2004 roku, czy którymś, to tak naprawdę chyba bardzo na początku wszystkiego. No i w tym roku nowy Predator wyłazi. No pójdę do kina pewnie. A jeszcze był taki Predators chyba z tym, z Brodim, nie? Ale to był dziwny film, co tam tych skazańców na tą planetę wysłali. Ja go chyba nawet całego nigdy nie obejrzałem. A Predator miał drugą część, która się działa chyba w mieście, w Nowym Jorku czy gdzieś. Ale też nie obejrzałem. Pierwsza część Predatora jest spoko. Jako fan Predatora, ale ja nie jestem fanem Predatora. Jeśli jest Obcy kontra Predator 2, nie? Gdzie jest kontynuowany wątek tego, że na końcu Predatora narodził się Predalien. Czyli obcy, który się urodził z Predatora i ma cechy i obcego i Predatora. Tak, Obcy Przebudzenie to jest to, co Ripley klonują z próbki krwi z tego więzienia, z tej Fioriny i ona, ale przez to, że ją nie wiem jak to jest wytłumaczone, ale że ona ma takie cechy obcego tam też trochę, że ona w ogóle, że obcy jej nie atakują i w ogóle, że ona jest takim trochę połączeniem człowieka i obcego. No i tam się rodzi taki obcy, który ma cechy ludzkie też. Że w ogóle ma oczy i tak w ogóle dziwnie wygląda. I tam zajebuje królową, nie? Bo mu się nie podoba, bo mu się źle kojarzy. No. I to w ogóle taki dziwny jest ten film mega, ma taki dziwny klimat. Ja go widziałem dużo razy, ale tak nie wiem, nie jest jakiś zły, ale ma całkiem inny klimat niż te poprzednie opcje, niż 1, 2, trójka, bo 1, 2, trójka jest taka spójna, to ma tak, się trzymie kupy, wszystko jest takie do siebie podobne w pewnych rzeczach, a ta 4 właśnie jest już taka z dupy całkiem.
Także to taki, no jest specyficzny mocno. Karabin ma śmieszny dźwięk. Ten karabin ma właśnie zajebisty dźwięk, identyczny jak we filmie. I niestety do mnie, jak do większości fanów tych takich starych obcych, to obcy się opierał na Sigourney Weaver, nie? Na Ellen Ripley. I to jak tej postaci nie ma, to już nie jest obcy w zasadzie za bardzo, bo to było tak, to było clue. I ta babka, która jest w Prometeuszu czy w Covenancie, to nie ma startu w ogóle do Ripley, ani trochę. To już niestety nigdy nie będzie to. No, Pawlos, jak powstał Obcy, to jest w Covenancie właśnie wyjaśnione. One zostały, w skrócie, zostały stworzone... Kurde... Zostały stworzone przez cyborga tak naprawdę, a w założeniu były bronią używaną przez innych kosmitów, tych w Prometeuszu, co byli, tych całych Space Jockeyów, no. Tak to wygląda. I to tak jakby jest zaprzeczenie już totalne tego, co było w pierwszym Obcym, nie? Bo w ogóle to już żeśmy o tym gadali, że ta koncepcja, skąd one się biorą, się zmieniała, no. Pierwszy Obcy ma takie powycinane sceny, że to generalnie ludzie są przemieniani w te kokony, z których wychodzą te twarzołapy i zapładniają i z tego się rodzi alien i tak dalej. A w drugiej części to zmienili na to, że królowa rodzi jaja. A też jest taka koncepcja, że to jest łączona jakby, że jeżeli nie ma królowej, to że wtedy tam robotnice mogą ludzi przemieniać w te jaja i tak dalej. Ale to już jest takie, kurde, naciągane wszystko, jak Plandeka na żuku, nie? To wiadomo. Ja wersje widziałem i reżyserskie, i takie niereżyserskie. Uniwersum Obcego nie jest dla mnie już takie obce. Znaczy ja to tak wszystko mega prosto. No właśnie w jedynce to było tak, że to jest perfekcyjna forma życia i w ogóle nie wiadomo było, skąd on się wziął. I on był taki tajemniczy i on się nad tymi ludźmi tak... bawił się tak z nimi, nie? Znęcał się nad nimi. A w dwójce to już taka... totalnie z nich zrobili takie robaki. W sensie... insekty, nie? Że królowa znosi jaja, one się wykluwają, budują gniazdo. I jeszcze są takie do odpierdolenia generalnie. Słabe usze. No. W ogóle się tak zagadałem, że ja nie ogarniam, co się w tej grze dzieje na dłuższą metę od jakiejś pół godziny przynajmniej. Jesteśmy w środku... czego? Jesteśmy w środku właśnie statku bodaj, na którym przyleciały na planetę LV-426 obcy, czyli statku de facto Space Jockeyów, no bo obcy nie miały własnego statku. Ksenomorfy, tylko przyleciały tym od Space Jockey, od Space Jockeyów. Tak, widziałem film Żołnierze Kosmosu z wielkimi robalami. Weyland Yutani is harvesting the eggs for Obcy extraction. kontra Predator jest niekanoniczny w dużej części. Czy nieuznawany, ale tak jakby... To on tam nie koliduje z resztą filmów, to może se być, no po prostu. Tylko mi się nie podoba ta opcja, że obcy były zwierzyną łowną do predatorów. Bo... Wow, Predator jest taki zajebisty. I oni w piramidzie mieli zamkniętą królową obcych, którą razili prądem po kokonie i rodzili sobie obcych żeby były ich celami do trenowania sobie, nie? Tam co jakiś tam czas, że się zbierały predatory i sobie do szpasu se polowali na obcych. Mnie się ta koncepcja nie podoba, bo obcy to jest, kurde, wymiatacz kosmiczny i okrutna bestia zresztą. Quick status update on the derelict Siema, ship Aiczko. codenamed Origin. Interior is stable.
Cross-referencing the ship's current Tworzę state Somersby, bo with już mi reports zaschło supplied w by ryju. y'all, it looks like the Origin has been relatively untouched since the, what is it? U.S. CSS Nostromo encountered it 50-odd years ago. O, Nostromo. Even most of the eggs are still intact. If I cared, I'd tell you suits that you're a bunch of exploitive dumbasses who are gonna get yourselves and a lot of innocent people Jakie to jest killed. słodkie. Since my shuttle leaves tomorrow, O and this little kurwa. project has got me enough money to buy a small country, I'll just say, good luck with all that. Obcy też człowiek. Tak, Obcy 3 w ogóle... W Obcym 3 wersja reżyserska jest w dużej mierze innym filmem niż wersja niereżyserska. Ja ją raz widziałem, muszę ją sobie jeszcze raz obejrzeć. Przede wszystkim w reżyserskiej wersji trójki Obcy się rodzi z chyba byka albo z jakiegoś bawoła, a w normalnej z psa, z Dobermana chyba. No i w ogóle jest kupa innych scen i jest chyba z pół godziny dłuższy. Także, ale jest lepsza. Także ją sobie właśnie musiałbym obejrzeć. Także widzicie, pomimo że w życiu nie widziałem Gwiezdnych Wojen, to jest też pewne uniwersum, na którym się trochę znam. Czyli to nie jest tak do końca, że nie wiem nic o niczym. Nie wiem tylko nic o wielu rzeczach. Jak chodzi o filmy. Bo Harry Pottery widziałem 3, z czego 3 przespałem. Władcę Pierścieni od początku do końca widziałem pierwszego tylko. I pierwszego Hobbita. Gwiezdnych Wojen widziałem 15 minut pierwszej części. I już chyba nigdy mi się nie uda zobaczyć. A tak, Obcy Izolacja grałem, super gra. Według mnie chyba w sumie najlepsza gra w uniwersum Obcego. No jakoś dużo ich nie było bardzo. Żeby nie było. Tak, po uniwersum szkolnej. Z tego uniwersum niestety się wstydzę akurat, że tyle wiem. Tak, Blood Hunt. I na modzie na Overhaulu. No, w Izolacji klimat był. Był bardzo dobrze właśnie zachowany klimat filmu. Alien z ptaka by potrafił latać? No raczej ptak nie mógłby go zapłodnić, ten twarzołap, no bo jak ptaka? Kurde, jest większy od ptaka nawet, to gdzie on by mu gdzie on by mu wpuścił tego puloka swojego? To chyba nie ma takiej opcji generalnie. Chyba, że jakiegoś dużego bardzo, no nie wiem, nie mam pojęcia. Ja nigdy nie czytałem komiksów o Obcym, a tam są kurde obcy ze słoni, ze jakichś nosorożców, z Bóg wie czego. Tych komiksów jest pełno. Nawet chyba widziałem kiedyś komiks Obcy kontra Batman, czy coś takiego. Tam te uniwersa są mega pomieszane. Dzięki Bapi Sip Piw za follow. Pingwina. Kurwa, no nie wiem jakby wyglądało z pingwina, no bo chyba mega śmiesznie. Z krokodyla? Kurwa, nie wiem jak to zapłodnienie miało wyglądać, jak krokodyl ma taki pysk w takim kształcie, to ciężko mi to wyobrazić. Znaczy ja bym chętnie zobaczył taką część Obcego z takimi różnymi wariacjami na temat obcych, jak w tych komiksach, czemu nie? Czemu nie? No nie mam nic przeciwko. Jak mają wałować te same klimaty takie i robić coś w stylu dalej Konwenanta, to bym zobaczył coś takiego. Obcy toczy wojnę na swojej ojczystej planecie. No ale no właśnie, i to już tak jakby nie trzymie się kupy z filmami, bo okazuje się, że obcy nie mają ojczystej planety, bo po prostu są tak jakby bronią biologiczną.
która była do wykorzystania przez całkowicie inną rasę, nie? No i... ciężko to stwierdzić. Aż muszę zobaczyć to, co mi Pawlos wysłał. LOL. A to nawet pokażę na YouTubie, bo mogę. Albo nie pokażę, bo mi nie przechwytuje się ekran. Ale wygląda legitnie. Zobaczyłbym coś takiego we filmie. Jest książka. Ja nie czytałem nigdy żadnej książki o obcym. A może bym kiedyś sobie przeczytał w końcu. A, no nie napiję się, bo muszę nacisnąć. Obcodyl. Albo krokomorf. No a w tym momencie jesteśmy w tym statku, który był w pierwszym obcym, w drugim obcym i chyba w Prometeuszu on też był ten statek, taki ten okrągły, taki bananowy. Co na nim jest ten, do tego krzesła przyklejony ten szkielet tego Space Jockey'a. Ej, ale ciekawe jest to, że na przykład jak był obcy 8 pasażer Nostromo i wtedy jeszcze nikt nie planował Prometeuszy i tak dalej, to czym w zamyśle miał być właśnie ten szkielet? Bo wtedy jeszcze nie było koncepcji żadnych Space Jockeyów, ani tego, że obcy miały być bronią biologiczną, ani nic z tych rzeczy. To ciekawe, jak oni to sobie kombinowali. Jest komiks, historia obcego, który wykluł się na końcu Prometeusza. A, tego takiego śmiesznego. Ma taką śmieszną głowę. Aha, że to od Gigera tych dzieł po prostu. Kurwa, prosto na granat. Lol. Jest jakiś dobry tytuł z uniwersum obcego, które w miarę grywalne multi. Nie. Fajne było multi w Alien vs Predator 2. Ale to już chyba jest martwe od nastu lat. Ci pazie, których ja zabijam, to jest bojówka Weyland Yutani. Takie zbrojne ramię korporacji. W sumie oni byli w końcówce trzeciej części. To też nie jest takie z dupy do końca. Ej, nie wiem czemu mi się przypomniało, a wiem czemu, bo to na tym samym silniku było. W sensie nowa część. Graliście w grę Turok? Turok był zajebisty. Ja w te stare nie grałem, ja grałem tylko w tego, co był na Unrealu Engine już. Ale Turok był mega fajny, mi się bardzo podobał.
O, patrzcie, to jest te pomieszczenie. Z Prometeusza i z jedynki obcego, gdzie jest ten przypięty. I one też było w grze Alien vs Predator, się walczyło z chyba królową obcych. My God. That isn't your God. Fajnie to odtworzyli. A ma też rozerwaną klatę? A nie ma chyba. No właśnie nie ma dziury w klacie chyba. A nie, ma, przepraszam, ma. Tu ma żebra rozerwane. Ma. I właśnie ciekawe. Bo oni go znaleźli w 8. pasażerze już z tą klatką rozerwaną. To znaczy, że z niego się musiał wykluć jakiś obcy, nie? Czyli on pewnie wyglądał tak jak obcy ten, który się wykluł w Prometeuszu. A tam się ze Space Jockey'a wykluł obcy. A był fajny obcy na Playa 1. Jak na ciebie skoczył twarzołap, to trzeba było znaleźć taką maszynkę, która ci usuwała obcego chirurgicznie. I on był oparty na 4. części. Na Playu 1 my to z kumplem grali. Resurrection się nazywał, no całkiem możliwe, tak jak film. No i właśnie te wytłumaczenie pochodzenia obcych mnie nie usytasy. Niestety. Patrzcie jaki wysportowany. Widzieliście? Wy byście mieli w sobie tyle zaparcia? Ja chyba nie. Ale dupkę ćwiczy. Raz, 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 raz. Crossfitowiec. We know they're moving a prisoner to an APC. Can you two intercept? Bishop, how? I'd start with bullets. Ha! Bishop zawsze był jajce. Tak, karabin pulsacyjny to był M4A1. M4A1 Pulse Rifle. No pra.
O ty ścierwiu. A tę grę horror z Alienem. Jaką horror z Alienem? No Isolation. Isolation zajebiste było. Tylko trochę się ciągło potem. Trochę było rozciągnięte zbytnio. Karabin Sharp. A Beat Saber zajebiste jest. There he is! This son of a bitch better be No to worth jest it. Hicks na 100. Dwayne Hicks. Actual, are you seeing this? Come in, Actual. There's an FTL on the ground. That's our way off planet. Hello? Actual! Where the hell did he go? He already knew. What? O'Neill, man, we gotta go now! Cruz. He knew about this traitor-ass piece of shit before he authorized the mission. It was never about Bella. O'Neill, get in the goddamn APC! Actual, this is 2-1 en route with prisoner. You have a lot of explaining to do, sir. Siema Exilim. Something's wrong. They look pissed as shit at you. Do they have a reason to be? Yep. Who is he? Son, be careful about what you do next. Did you know about the manifest? You were gonna go either way. Did you know that Bella was gonna die, no matter what? Yes. And you knew it too. Son, there wasn't a force in hell that was gonna stop you guys from going in and trying anyway. Put it down. Lower it. We just risked our lives to get this guy out of the Wayview facility. Let's ignore the Lion for a second. Why the hell was this Marine so important to you? What happened on the Sulaco? Don't lie to me. Don't you dare lie to me!
Get that bag off that soldier now. No mówiłem, że to jest Hicks. Who the fuck is that? Oh, great. Back here. I'm Corporal Hicks from the USS Sulaco. I've been held under duress for months by Weyland-Yutani. They wanted information. Bishop? Are you alive? Different, Bishop. How the hell are you alive, Hicks? Your file was closed KIA 14 weeks ago. We're here because we responded to your distress call. Wish I had. What information did you give them, Corporal? Stuff they're gonna figure out anyway. Enough to keep me alive without saying much. Captain, who did we bring back? We found out about Hicks when it was already too goddamn late. I didn't think there was a snowball's chance in fuck any of you were coming back alive. I'm sorry about Bella. You have no idea. They had a prisoner in that facility for weeks. Wei-Yu has an FTL ship on the planet. Now I got a duty to the other 100 Marines to get them off this rock. Then you better hurry, sir. Last FTL leaves soon and it ain't coming back. You know the FTL schedules? I know a lot more than that. Sir, we have 2 squads of Marines inbound, coming in hot. What? There's more than 100 Xenos heading right for Hadley's Hope. O kurwa. Debele. Ale jaja, panie Fertku. Dobra, to już gramy dalej. A. Ciepło jest jak byk, kurde. Cały spocony. In about 30 seconds, that horizon is gonna turn black as the most dangerous killing machines in the universe rise up over it. I can tell you ain't the type of lad that fancies being important or valuable, but you don't get to decide that. You and my pilot are the most important Marines we have, and right now, get your ass out of here. Go! Get your ass out of here. Ej, no i w końcu to tak nie bardzo wytłumaczył. Na chuj im ten Hicks. No ale dobra, atmosfera tajemniczości musi być. Grać Beat Saber. No i zajebiście, schudniesz. Nie gadam, że się zruby. Ale... no zawsze in plus. Każda aktywność fizyczna in plus. Ześcin. Ruby lepiej jak chudy. No to jest wymówka rubasów, nie? Ale spoko. Zwyczajowa wymówka rubasów. Everyone get into operations! They're behind us! O kurwa, faktycznie. Get moving! I want every inch of these streets covered for an attack from any direction! Winter, grab the sentries and drop them in the streets! I oto dupia, Filip. Proszę cię. Winter, on me! Nothing gets through! Need about 20 more seconds on this door. Keep up the fire!
Zbiera to. If you're holding a motion tracker, keep your face glued to it! Call out all positions! Head into ops and find anyone still alive inside. Bardzo ładnie z jego strony. Ej, idę z tą wieżyczką, nie? Dobra, jednak nie. Tym, że mu utnie głowę. To by było bekowe. O, pistolet Vasquez. Ulala. Siema, Boruta. Boruta, ty żyjesz? Hopie. Jo cię nie widział. Dawno, a dawno. Kaś ty boł. Hoyenkerk. To jakiś chyba... Dobra, już się nie mamy nad czym zastanawiać, tak jakby. Siema, Jarzyna. Nie ma czasu w dorosłym, pełnym prokrastynacji życiu oglądania streamów. Smutne masz te życie jak... cholera. To ja nigdy nie chcę mieć dorosłego życia w takim razie. Póki co nie grozi mi. Ale ty coś walczysz, kobieto. Jak ona się nazywa? Duplis. Jakaś Litwinka chyba. Duplis. A, no to spoko, Boruta. To sztos. They look pissed. Zaś Duplis. Czemu oni się wszyscy Duplis nazywają? Jakaś rodzina? Pamiętasz jedną obietnicę? To spoko, ja nie pamiętam. Co ty, Duplis? Let's rock this! Don't quit!
Majo, nie śpi. Deep breaths. I got you. Thanks for the help. Spoks. Fajnie z tegoś spał, a ja go wyrwałem z tego i... Siema, Adimate. O kuźwa. Jaki pan Boruta, porządny człowiek, złoty człowiek. Można powiedzieć człowiek z żelaza, człowiek z bursztynu, człowiek z azbestu. Nie, z azbestu chyba nie. Dziękuję pięknie, Boruta. Pozdrawiam, życzę powodzenia w życiu prywatnym i zawodowym. Ze subem to ci się na pewno będzie darzyło. Także też polecam iść tutaj. Polecam iść tą drogą. To była ta obietnica, to dziękuję bardzo. Ja powiem szczerze, nie pamiętałem, żeś mi takie coś obiecał, ale bardzo mi miło. Tam byłem. Spotkał się z Cruzem na dole, okej. No, też tak myślę. Nie rzucam słów na wiatr. I to się ceni, to się szanuje. Bardzo ładnie z twojej strony. Chłopcy, was tu jest wciul. All right, guys, head to the vehicle bay. That's our new ops center. And watch the damn roofs. Śmiesznie biega. Weź wieżyczkę może. Ty, a może? Chłopcy, sorry. Tam mi się lepiej przyda. Dadzą se radę, duże chłopaki są. O, tu będzie napierdalańsko tęgie. O, już to widzę. Tym bardziej wieżyczek nie braknie. 436 nabojów. Powinna temat zrobić, krótko mówiąc. Inaczej, jej rozstawmy lepiej tak. Już. Ale ja się nie zdążyłem przygotować. Dobra. Kurde, jak one zapierda... The sky, people, they are... Check the wall! Up high! They're breaking through! Above you! Najlepiej to tu przestanę, gdzie dwie wieżyczki patrzą. On the stairs!
Eyes on the catwalk! Damn it, they're rushing my position! Through the tunnel! Heads up! They're rushing us! Took another one down! Ała! O ty kurwa. Łeb mi urwał. Jakie bydle. Nie! Nie i teraz nie... Co? Zaraz. Nie! I nie ma mojej wieżyczki! Kurwa, ale przypał. Aktywowałeś Niklas skiny DJ-a myszy do PUBG'a. Co? Nie, nie ma mojej drugiej wieżyczki. O, kurwa. Jaki przypał. O nie. O nie! Jesteśmy zgubieni. No niech se tu stoi, no. Tamci dwaj, może właśnie przyszli po nią dokładnie. Nie łaziłbym tędy. Ej, ale o co im chodzi z przygotuj systemy obronne? Jakie to systemy obronne? To jest jedna wieżyczka. Co oni tu chcą, żebym ja zrobił? Jeszcze nowego. Strzeliłem granatem z granatnika. Dzięki Danek za follow. Mam takie fajne zapalające granaty do granatnika, wiecie? Elegancka broń. Teraz już wiecie. Ziomek, ale o co chodzi? Co ja mam zrobić jeszcze? Co na dole jest? No właśnie nic. Tunele.
No ale przecież byłem tam przed chwilą. Co ty ślepy? Przygotuj systemy obronne. No bo mi zajebali wieżyczkę. Rozstawić w tunelach. Może tak? Po drugą, ale nie ma drugiej. Druga to była moja prywatna koncepcja, która już znikła. Była za dobra. Kuźwa, może się coś zbagowało, no nie wiem. Ua! To była no to była koncepcja od Fewka, to prawda. To w ogóle wcześniej wyglądało inaczej, te drzwi były otwarte. I... tam jest moja wieżyczka! Wygnoję. Kapitan się bugował. Może mu z kolby pociągnę, to się odbaguje. No kurwiu. Która to misja 9? No stacja pojazdów, no stacja pojazdów, no. No. No i co, no. No. Czego tubka się ma? No chyba bagno, no chyba bug, bo nie wiem. Czy miałem więcej ziomków? Nie, miałem drugą wieżyczkę, ale ja sobie ją tak wziąłem. I może przez to gra oszalała. A może ją prosto na tym trzeba postawić. No pilnuję, patrzcie, no elegancko jest, widzisz? Elegancka obrona, gościu, ino się napierdalać. Siema, Rykow. Ino się napierdalać. A może tu? No chyba się skrypt zdupił, no. A jakbym ją w ogóle wyniósł stąd? Może się coś aktywuje. Trzeba było nie umierać. Trzeba było. No! Gościu, akcja!
Bum, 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 walczymy, źli obcy atakują. Nienawidzę takich bugów w grach. Dobra, przytaj ostatni punkt. Midgelaj, to przez to, żeś poszedł, gra się zbagowała. I hop leży, baba leży. Once again. Przygotuj systemy obronne. No dobrze, no. No dobrze. Tu sobie wezmę naboje. I niech nas broni. Patrz jak przygotowałem! Patrz! Zobacz! Wszystko dobrze! Spójrz! Kurwiorzu, ty! Dobra, zakończam tutaj materiał na YouTube'a. Dziękuję wam za uwagę. O kurwa, on trwał 2 godziny 20. Troszkę się zagrałem. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym materiale już na 100 ostatnim, jak rozgryzę ten problem, czy wczytam misję od nowa. No, także ciao.